Assalamu alaikum warahmatullah. Añí Muhammad Sharif, ibá Arkan Times Rohingyar hóbor. Aijja cúkkurbar, 26 tarík Októbor 2025, aijjar hóboror surhí. ASEANor boithókot Bormar militari uiththó nodibor. ARSA RSOr hámla Mok hátiyar dóijje Dayot Lusanor pablikor moot. Ostreliyar hókumotor aros, Bormar decóitta ókkolore zelottún eri dibor. Bormar NUGr hókumotor aros, militari nukiliyar projektore saf dibor. Insaniyotor hókor dái Fortify Rights-or aros, Bormar militari ICC-t foóñsaibor. UN-or nomaindar aros, Bormar militari bótore mani noloibor. Ekká foicár Mok Bormar laráir hámla. NUGr PDF-or hámla militari moot. Aijjar hóboror kúlasa. ASEAN decór sodor Malaysiar hókumotor Prime Minister Anwar Ibrahimor torfóttun 28 taríkor dinor modé ASEAN dec loiyóne héndilla international dái ókkol loiyóne mocwara gorí zaibou de ibár modé Amerikar President Donald Trump de, Japanor hókumotor Prime Minister de, Indian Prime Minister de, héndilla aró becá-becí decór zimmadar ókkol ASEANor boithókor modé házir óiyóne héndilla ASEAN decór bútore soledde Bormar perecanir mabelaré yó hól gorí zaibolla mocwara gorí zaibor asé de híyanor fúañtiyóne héndilla ASEANor boithók ibár modé Myanmar Military Council-or toitta President Min Aung Hlaing-ore mitin híbar modé uiththó diya nozaibou, héndilla Military Council-ottún oinno uggúa nisor tekkar minister-ore uiththó dibou de héndilla halotot dehá zailé yó mitin híbar modé Russiar President Putin yó uçíbor nái buli yó Malaysiar hókumotor torfóttun elan goijjé de híyanor fúañtiyóne Military Council-ore ASEAN fañssán dece fañssán corot loi mabelaré hól gorí zaibolla dorhás goijjíl de mabela híyanore furafuri nógoré de hálot loiyóne Bormar military-re ASEANor boithókot uiththó nodibou buli yó hoiyé. Yián óiye de ASEAN report. Myanmar Arakan State Maungdaw elakar modé Rohingyar torfóttun hátiyar dóijje de dái ARSA, Arakan Rohingya Salvation Army de, siba RSO, Rohingya Solidarity Organization dái itará héndilla mura ferar modé, zolor modé tákiyóne héndilla hámla ókkol gorí aiyé de ibár modé héndilla Rakhaingor pablik ókkol becá-becí mara zar buli yó Mok hátiyar dóijje de dái de Mogor siyasi dái ókkole sinta gorédde híyanor fúañtiyóne Arakan State Maungdaw elakar modé héndilla mura feraloi dure aáza goré de manúic ínore húciyarir sáñte aáza goríbolla de héndilla gar arame de biyaram ókkol táke de óile dure za fore de óile Mok hátiyar dóijje de dáir hañsé zanaiyóne zaibolla buli dorhás goijjé de híyanor fúañtiyóne ARSA de RSO hoó de ítarar Maungdaw elakar modé bolbola becá-becí bari aiyér buli yó Mok hátiyar dóijje de dáiye elan gorédde híyanor fúañtiyóne héndilla Maungdaw area side-or modé asé de Rakhaing de, Rohingya de, Hindu de, oinno koum ókkol becá-becí dhoror hálotor modé mukabela gorá foredde híyanor fúañtiyóne zaga hínor side-ottún Rakhaing ókkol oinno mikká zaibolla toiyar lor buli yó hoiyé. Yián óiye de Myanmar report. Australiar hókumotor Prime Minister Albanese-or hókumotor Minister Wilson-or torfóttun héndilla ASEAN-or boithókor modé Bormar military-ye decór modé razar president-or bút gorí zaibou hoódde mabela yíanor hálot loinam muúmikká decór bútore aró becá-becí fózza dhoóñr ói zaibor asé buli yó Australiar hókumotor torfóttun hóñciyari dedde híyanor fúañtiyóna. Héndilla Bormar Military Council-or torfóttun kún hárabi zulúm gorédde híinoré zoldi bon goríbolla de, bekanuni manúic ókkol bon gorí raikké de híinoré zoldi eri dibolla de, decóitta ókkolé duk fadde héndilla maincóre insaniyotor modot gorí zaibolla de, decóitta ókkolé fosón gorédde héndilla miliyóna mabalaré cántir torof hól gorí, siyasir torof bút goríbolla de, héndilla siyasir torof mabalaré hól goríbolla buli Australiar hókumotor torfóttun Bormar military de ASEAN-oré húciyari diyé híyanor fúañti na. Héndilla Bormar NUG r hókumot loi na Australiar minister loi mocuwara goijjé de íbar mazé military ye zulum gorédde híinoré zoldi rukíbolla de ASEANor fañssán corotor uore maniyó na decór bútore mamalaré hól goríbolla yó aros goijjé. Yián óiye de Australiar report. Myanmar NUG r hókumotor UN or ambassador Mister Kyaw Moe Tun or torfóttun héndilla UN or boithókor mazé yiánoré dorhás gorér Bormar military ye Russiar hókumotor modot loi na nuclear project factory bañdíbolla toiyari lodde hálot loi na nuclear project íbaré Bormar military ye hátiyar hísabe istemal gorí atarafot decót de héndilla Bormar uore aró becá becí luksan foóñse de héndilla torika loi kucíc gorí aiyér buli yó NUG ye UN or hañsé dorhás goijjé de híyanor fúañti na nuclear project bañdíyo na héndilla sis ókkol nelaibó hoódde iínoré zoldi rukíbolla de Bormar military ye ehón hátiyar dóijjé dhaiyór loráir dormiyanor mazé chemical hátiyar ókkol istemal gorédde íba decóitta ókkol bekosúr manúic ókkol becá becí jan mal ókkol hári zaibou de héndilla hálotot dehá zadde híinoré duniyair torfóttun sanction de zoldi action loibolla dorhás goijjé. Yián óiye de NUG report. Malaysiar rajdhani Kuala Lumpur cóoror modde Timor hókumotor president Ramos de héndilla Fortify Rights or zimmadar Matthew loi na mocuwara goijjé de íbar modde ASEAN de héndilla Bormar bútore military ye kún hórabi zulum decóittar uore de Rohingya ethnic minority uore kotole am de zulum de héndilla becá becí manúic ókkolor gór duar ókkol luksan gorí félaiyé de héndilla military ókkolore muúmikká mamala mukoddima yíanoré ICC International Criminal Court or modde foóñsai dibolla buli Timor hókumotor president de héndilla Fortify Rights or zimmadar loi mocuwara goijjé de íbar modde Bormar bútore ehónor thaimor modde aij foijjonto zulum gorédde héndilla military re saf dibolla de ICJ, ICC r torfóttun action loiyé na mamala yíanoré ASEAN or de miliyé na Bormar military re saf di dóribolla buli Fortify Rights e aros goijjé, ar side or torfóttun Rohingyar mamalaré hól goríbolla yó Timor president or hañsé dorhás goijjé. Yián óiye de Fortify report. Myanmar UN or nomainda Mister Thomas Andrews or torfóttun Bormar military ye duplicate decóittaye fosón no goré de héndilla torika loi vote gorí na power ore thikai rakíbolla kucíc goré de héndilla military vote íbaré furafuri gorí beggúne inkar goríbolla buli UN or nomaindaye dorhás goijjé de yíanor fúañti na. Héndilla ASEAN or fañssán corotoré mani zaibolla buli elan goijjé de mamala yíanoré no maniyó na bekosúr decóitta de decóitta zimmadar ókkol bon gorí rakí becá becí plane de héndilla kún hórabi zulum gorédde héndilla military vote ore honó hálotot no manibolla de ar military hóde íbaré hótom goríboi muúmikká duniyar kanun loi action loibolla yó aros goijjé de híyanor fúañti na. Military vote ibár modde kamiyabir torof ódde óile decóittalla aró becá becí luksan de héndilla becá becí bekosúr manúic ókkolor jan mal ókkol hári zaibou buli yó UN or torfóttun húciyari diyé. Yián óiye de UN report. Myanmar Arakan State Military Council or hátor modde kobza asé de tinnán cóor ínor nam dóijje de Sittwe, Akyab, Myo Aung, Kyaukphyu hóde elaka hínor modde ehónor thaimor modde military ye háwaiya hámla de fanir jahás loiyéna hámla ókkol gorí de ibát decóitta ókkolor jan mal ókkol hári zargói de yíanor fúañti na. Sittwe, Akyab hóde elaka híyanor modde Mog hátiyar dóijje de dhaiyé de Zala Military Council loiyóna larái becá becí ói aiyé de ibár modde héndilla military side or torfóttun becá becí military ókkol Mog hátiyar dóijje dhaiyé zinta dóri faijjé de híyanor fúañti na héndilla becá becí mara giyé de yó asé buli yó Mog hátiyar dóijje dhaiyé elan gorí de híyanor fúañti na military laráir modde hári zar giyóna ziti no faré de hálot loi héndilla plane de fanir jahás loiyóna public or uore hámla ókkol gorí de ibát becá becí húciyar tákibolla yó aros goijjé. Yián óiye de Myanmar report. Myanmar Military Council de NUG r PDF loi hátiyar dóijje dhaiyé ókkol loi Borma agagura larái óiye de ibát Military Council or torfóttun héndilla 50 zonor uore foijjonto moot óiyona. Kessú male trik ól hátiyar felaiyona NUG r PDF or hañsé surrender óiye bóliyo héndilla NUG Defense Ministry torfóttun elan goijjé dé yíanor fúañtiyona. Héndilla Tanadari hoóde elaka yíanor modé asé dé PDF or daittor hottún Bormar fura agagura military ye bút goríbolla toiyarit lo hoódde mabola yíanoré honó hálotor modé military bút óito nodibó ar decóitta ókkoloré yó bútor modé cámil noóibolla bóli Tanadari hoóde elaka yíanor PDF or torfóttun húñciyari diyé dé yíanor fúañtiyona. Military ye RSA r torfóttun becá-becí public or uore hámla ókkol gorédde íbat manúic becá-becí mara zar, RSA r torfóttun mojbur gorí becá-becí youth ókkoloré bola zuri dóriyona military ye hátiyar dórai decóittar uore estemal goríbolla kucíc gorédde íbar modé youth ókkol becá-becí jan basaibólla bóli oinno decór modé zaibolla kucíc goríleyó passport visa notónor zoriya zai nofarér, ar kessú héndilla border cross goríbolla dáibolla kucíc gorí tarayó dóra hár bóliyó becá-becí sinta zahér gorér. Yían óiye dé Myanmar Report. Alhamdulillah, Arkan Times hóbor sóiya, foóñsaiya, like, comment, share goróiya, hóborolla entezar goróiya, Arkan Times ore subscribe goróiya, onorá beggúnore Arkan Times team or torfóttun tehe dilor sáñte cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Añí Muhammad Sharif, Arkan Times Media.